sans lassitude aucune. Le cœur empli de douceur, vierge de toute peine, la nuit, elle dormait d'un sommeil paisible. Peu à peu, son corps s'étoffa et sa peau devint toute lisse. Sa poitrine commençait à pointer et ses rondeurs en auraient remontré au tendre melon d'eau. Le souffle léger des fleurs émettait un parfum qu'elle aspirait et qui la remplissait. À son tour, lorsqu'elle expirait, elle parfumait l'atmosphère autour d'elle et toute la caverne sentait bon. Le jour où cet être unique s'avança vers lui, en se dandinant, le marabout s'en aperçut et s'en réjouit. Il interrogea la jeune fille. « Manques-tu de quelque chose? Éprouves-tu quelque embarras ?»« Père, répondit-elle, auprès de toi, je suis dans la grâce. Mes journées et mes nuits, je les passe dans le raffinement. Je ne manque ni de parure, ni de vêtements, ni de nourriture. Mais une chose me manque. Je ne puis le cacher. Je voudrais aimer un homme, qui lui aussi m'aimerait. Nous badinerions ensemble, et nos âmes seraient comblées de plaisir. L'amour de l'homme s'est allumé en moi. C'est comme une flamme qui s'élance, monte vers mon esprit et l'alourdit, l'étourdit. Et elle me tourmente et met mon âme en désordre. Mon feu est tout à l'intérieur ce qui t'a empêché de le voir. Le marabout la regarde, puis sort brusquement au dehors. Cette enfant mienne, dit-il, je vais au moins faire en sorte qu'elle ne s'éloigne pas trop. Il escalade alors la montagne et se met à crier vers tous les horizons, proclamant que sa jeune fille est pubère et qu'elle peut être demandée en mariage. Bientôt des soupirants se présentent en grand nombre. Le marabout appelle la belle jouvencelle. Elle avance en se balançant, telle la première pluie de l'année tombant sur une terre assoiffée. Certains candidats, muets d'admiration, s'excluent d'eux-mêmes. À la fin, seuls 4 demeurent en lice. Le soleil dit « Je serai le premier à parler. Des 4 candidats retenus, je suis le plus puissant. J'occupe un haut degré, je trône dans le ciel et dissipe l'obscurité. Marabout, ta fille vivra dans la lumière, je te la demande, accepte mes cadeaux de fiançailles. » Gros Nuage s'avance et dit « Ne l'écoute pas, ô marabout. Le soleil est un gâteux qui se vante pour rien. Si ses rayons sont ardents, c'est seulement, je t'en fais témoin, lorsque je suis absent. Je le défie de m'accuser de mensonge face à face, et en ta présence, car je peux m'envoler bien haut et m'allonger sur lui sans que ses rayons puissent me pourfendre ni me traverser. Marabout, je te demande ta fille en mariage, accepte mes cadeaux de fiançailles. » Grande Montagne prend alors la parole. Ô marabout, ce que Gros Nuage raconte là est loin d'être irréfutable. Je ne conteste point qu'il puisse recouvrir le soleil et diminuer son éclat, refroidir l'ardeur de ses rayons, et tout remplir d'obscurité. Mais oublie-t-il mon existence, à moi, montagne? Il suffit que je l'aspire pour qu'il vienne à moi, s'effondre et s'effiloche. Son outre, pleine d'eau, se déchire, ses larmes ruissellent et tombent oual-oual. Sur la terre, si Gros Nuage peut se permettre de dire « Le seul homme ici c'est moi », c'est uniquement quand moi, montagne, je ne suis pas présent. Je suis un être majestueux, surélevé par rapport à la terre. On ne peut ni me piétiner, ni m'aplatir sur le sol, ni me moudre jusqu'à me réduire en farine. Les rayons du soleil se brisent sur ma peau, et la cruche d'eau du nuage sur moi se casse et s'éparpille. Marabout,
Je te demande la main de ta fille, j'en suis digne. Souris mal, le quatrième candidat s'approche à son tour. Il dit